Nunasang banget puniki sané ngaksi nonton sané malinggih ring ajeng teka gong Semar Pagulingan puniki mangda magingsir. Titiang nunas majeng ring angga pecalang, niki minakadi, sakadi kauningayang titiang wau. Penonton ngaksi jagi pacang sesolahan puniki, sumangdané nénten wénten ring ajeng pramon dué puniki. Inggih, asapunika atur pakéling titiang, titiang ngaturang suksma. Malih pisan titiang mabunga atur, ngaksi Ida sesuunané jagi pacang masolahan sané wénten ring ajeng mangdané puniki malinggih. Malinggih sareng sami, duaning Ida jagi napak pertiwi.